da me da una sciolta la ulti ho sbagliato vabbè tipo attaccato a sto punto una lamentazione questa qua però va bene almeno veniva io c'ho il muro raga 30 secondi rimasto la prima di me di me backside morta long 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 io ho fatto non so con di chill la terra lombano questo stava entrando prima che Gio, gio, gettita da mid A destra, tutti a destra Uno short è nostro B è clear, B è clear Ormai ho mai fatto qua Non ci credo, si è smirato, lo volevo ammazzare coltello Dabolo, vabbolo Grazie Fuori da qui Oh oh Sì Dove siete? Oh mio dio Stava dormendo un po' Che coppia Che coppia Non me lo dici Va bene 140 Dai che cosa dai Inejet Come here brother Ok Che coppia No te lo davo No te lo davo Ne do una cura Eh non ho cura Va bene scusami andiamo via Vedetevi 80 Sage Ok Oddio Piccami Picchi più d'era vado Non mi scappi Io vado a B non me ne frega un c***o Mi lascio la bomba voi fate voi Va bene ragazzi voi va bene Eh sì sì Ormai è late Un'altra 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 Non posso Non posso plantare Planto Martiti Non ho la cura Un'altra Un'altra Forza Forza Campani Thank you very much 146 Un'altra Un'altra Secondo Tieni la cura 值 Molte Il nooo se la facevo in realtà clip brimson dai eh you are very sleepy serio? vi do la bomba tenete tenete no levati avevo la u avevo il raggio sulla mia spalla pronto da tirarglielo sulla bocca docci il player andiamo anche fammelo andare anche secondo me sono d'accordo uno cittadatta da boldor mi servo una cura urgentemente si vabbè quanto bello come facevo a saperlo? calma calma uno c'è lato c'è comunque ok lato c'è lato non so una mano ragazzi doni dammi una mano ok joe out the window joe out the window vai joe out the window vai joe out the window mi do una cura mi do una cura vieni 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 l'ho fatto male a sua va 111 a breach c'è un altro più a sinistra no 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 ok non piccano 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 ce la fai ce la fai ce la fai non piccano meno male che ho tirato quello si si e poi gli ha fatto pure a caessa rilassante oh tua le prugnetta vanno a b ragazzi povero bambino luca ciao marizio buonasera prugnetta vieni ti avvistata si è da una giornata ti non trovo la con una short dove hai marzo dead dead morto dobbledore morto dobbledore è già passato verso è già passato è già passato ma quello serve una cura no ma si è forse vabbè che p***o se mi avessi la vp ca***o ma no neanche io ok no non lo so anche perché me l'avessi detto è c long ragazzi quindi tranquilla la vp è la il mindset che avevo là pure qui e non sei altro tanto gente short io morto i due miti manca un solo nemico da me da me uno short e lascia c***o la ulti ho sbagliato vabbè ti guardo a c***o a sto punto non era mia intenzione questa qua però va bene no aspetta pure il jump ho 5 di vita non stavo morendo peggio quanto hai ma 35 what the fuck andiamo insieme se aspettate 20 secondi vi curo pure andiamo insieme raga che paura e non ci va 3 secondi 3 secondi e se ne vai mamma mi so c***o sotto tu tu posso ammazzare qua neanche non puoi buonasera sofi ciao bella mia allora che cosa livello 3 demi se rimuovi di nuovo qua col piccato ok come lo hai tato 111 vabbè sicura si oh merda l'onghi cia attenti anche c'è uno c'è uno c'è uno c'è uno lo so lo so sta flancando uno da spawn eh uno da qua eh dai morto uno short uno da spawn va questa sage c'è una fabi c'era un altro dietro di me c'è uno dietro hai combattuto vedi ah nei dealing ah fai guarda e che cosa può correre quella è quella è ok vabbè dai dietro uno double door è uno uno double door fare è mido bagno ha un solo nemico è right side, right side non è finita eh no, l'ultimo round questa è fatta male ragazzi ho usato la ult eh, due volte fa male, Jett, hai ragione hai ragione, mare mio la bomba è lì a destra, considera come, come, come ma l'ho sbagliato? tagliati i piedini perdere la testa B all'ordine, sì, all'ordine vai, mi testo mi sembra male, mi sembra male oh Dio uno W, sta entrando il C anche A bomba troppo, bomba troppo sta girando, sta girando manca un solo nemico oh poi verso c'è l'ho oh no, no teppe, teppe, teppe uh, nice score, nice score dj in the chat 2716 buono score potevo evitarmi due morti sicuramente però buono score ci sta grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti